Ciao, benedì mamma, benvenuti in questo nuovo episodio di Dark Souls, con il nostro Toki. Cosa c'è qua? C'è un'ombra? C'è c'è un cavaliere? No, c'è un vaso, vaffanculo. Cos'è questo rumore? Cos'è, un fabolo? Sembra un mortelletto che batte. Cos'è? Sì, è un mortello, c'è un fabolo. Spero che sia un fabolo. Se... sento male. Ah Ah la faccia del fabbro Su Ok Perché è seduto lì Eh è buono Oh mio dio Ok Va bene potenziare armatura se posso Vorrei potenziare sta qua se posso Questa qua Sì sì sono in da Ok Tanto perderò tutte le anime sul sicuro 100% quindi aumentiamo un po' I cremisi qua Ok Ok Non posso far più un cazzo Perfetto E acquisto oggetti Titanite Titanite scitillante Tezzatura Non me ne frega un cazzo Elmo gigante Che figo che è l'elmo gigante Eh però non ho soldi mai Fidati amico Eh però Io ti consiglierei di cambiare sedia Dopo Dopo fa come vuoi Oh che cazzo No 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 Un cazzo Ciao tante care cose Ehi Qua Senti Eh Cioè Aspetta Oh Oh che cazzo Che cazzo Via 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 Tante Oh che cazzo Che cazzo mi stanno sparando di tutto e di più Ok Tante care cose amici Vediamo se ho ragione Oh no C'è Smog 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 Budda C'è Budda Ok Eh sì Eccolo è Oh sta Oh sta Il Geppetto e il leone Ecco Budda Il Geppetto e il leone Ok Mi sa tanto di ditto in culo Oh con quale musichetta Eh Oh che cazzo Da dove è uscito sto qua No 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 Fermi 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 No No Ok Via Come lo spirito oscuro Tua mamma Lo spirito oscuro Come hai No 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 come mi hai invaso Dai che palle Dov'è Ma Tu che cazzo vuoi Ah Eh Uh L'ho scioltato Vai infigato mare Figlio di puttana Cos'è il fantasma Oh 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 mio dio Sì Sì Oh Grazie Oh ti voglio bene Oh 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 Ok Amico Andiamo Andiamo Ti prego Sub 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 Aiutami Dai che Tu sei forte Dai Almeno siamo due Conto due Dai vieni Ok Ah ok Ci voleva tanti Ok Sì Questo è solera Ok Uh Oh cazzo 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 Ah No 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 Non morire Ti prego Ti prego No Ah Aiuto Paura tantissimo Lo ammazzi Lo ammazzi te amico No Non lo ammazzi te Ok Se Eh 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 Amico Cosa sta succedendo Siamo pronti Gesù Aiutami tu Ok Soleil Eh Io Entro allora Se Cazzo La vedo Bruttissima La vedo Bruttissima Beh io scappo Tantissimo Io scappo Tantissimo E frego Cazzo Arrangiatevi Oh Oh cazzo Mi ha travolto No Aiuto amico Amico Oh Aiuto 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 Ah Ah Ai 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 La vedo malissimo Dov'è Quell'altro La vedo Bruttissima Aspetta Eh vabbè Ma Io lo cicco Ah Oh Ok Via Via Adesso c'era con me lo stronzo Oh Che figo Cascano le colonne Ok Ok E' anche un piccolo Zeus Geppetto e leone Geppetto e leone Ok Ok Attacchiamo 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 Lascia Stor Soleil Ok Via Via Attacchi veloci Ok Quell'altro è morto No ok Cazzo ma quanto è forte Quell'essere lì Ok Aspetta dai Ok Dai che ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Eh Ce abbiamo No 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 Dio Ti prego un altro Che mi aiuti Please Ma che sfiga Però Cioè ma questa E' proprio sfiga Cazzo sta Oh Sì Sì La gente che Che mi vuole bene Sì La gente che mi vuole bene Sì Aspetta c'è C'è un coso Ci pensi te Tu che sei Il più amico Eh L'ho ciccato Tantissimo Che cazzo Sta facendo Ok Cose Cose A me Sconosciute Ok Tu mi stai simpatico Hunter Nonno Eh Oh che cazzo Ah un fantasmino Ok Mi aiuterai Allora Dai Dai amico Dai andiamo Te ti trasporto Ah non me l'aspettavo Da te Geppetto Eh Oh però Soleil Le sta dando Di cattiveria Oh Guarda Guarda Geppetto è leone No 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 Soleil Tu occupati Di Di quello là Di Zeus Geppetto Incazzoso Oh ma sono troppo vicini Io attacco da distante Faccio il supporto Ma che cazzo Hai il patino In questo coglione Ok Adesso ce l'hanno con me Via tantissimo Con quale Quello cazzo è Eh Dai Dai Bravo Bravissimi Ma che cazzo Di problemi ha Con il bud di merda Ma perché Quell'altro Scigola sul pavimento Che cazzo Eh vabbè Quell'altro Saltella Io sono qui Ok Come non sconfiggere Geppetto Oh Oh Aspetta Ok stavo scivolando Verso di me Ma perché scivola Oh Anche sull'aria Zeus Oh mio dio Non lo sapevo Eh si Comunque quell'altro Non gli sta cavando Niente a A smaugli A buddha Chiamiamolo buddha Eh si va Vabbè Ecco il mio contributo Ragazzi Io faccio Lo supporto Che cazzo Sto facendo Supporto morale Serve sempre Il supporto morale Ok Lei che è morto È morto È morto tantissimo Ok Ok E uno se n'è andato Bravo Il solele L'ha fatto tutto lui Perfetto Perfetto Dai Meglio di così Ok Ma stava muovendo la mano Sbaglio Ma l'ha ammazzato L'ha ammazzato lui Allora Ok Va bene Ok Ho capito Che sei un cazzo Di Raichu Adesso È super mega Pericoloso Sto figlio di puttana Ok Oh mio dio Eh Tizio Tizio Come cazzo Fai a cambiare l'arma Così velocemente Io ci metto mezz'ora Ci pensi te Cos'è che gli fa Danno Questo qua Vabbè Ci siete voi Perché ci siete Oh mio dio Come fa a non cascare Tutto sto posto Ok Dai Guardali come sono incazzosi Dai Andate ragazzi Andate Soll'essere sta No io non mi avvicino Perché mi sciotta Sono sicuro che mi sciotta Sto stronzo Ok Dai No non mi avvicino Ci oscarga tantissimo Che cazzo fa Oh Che cazzo ha fatto Che cosa ha fatto No Soll'essere ti prego Soll'essere L'unico che Se lo sta facendo Ok Vai Soll'essere Crediamo in te Soll'essere Soll'essere Ok Io Io ho paura Io Ho tantissima paura Ok No Ma se mi avvicino Mi sciotta E voglio E dopo devo ricominciare da capo No no Ok No no Soll'essere Se ne sta andando Soll'essere Ok Ok No Ok Vaffanculo Dai Soler Soler No Non l'ho beccato mai Ti prego Finiscilo te Amico Amico Finiscilo te Ok Eh Oh Si Oh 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 Che proche sono Che schifo Che schifo Che schifo Oh mio Perché c'è il muro in possesso Ok Va bene Ok Ma cosa c'è qua Che La potenza C'è un coso barbuto Ok La potenza La potenza Di Dagonis Che cazzo Ok Stavo già per cadere giù Ok Ok E la spada Ok Dimmi che c'è un falo Oh c'è un falo Alleluia Si è ringraziato Si è lodato i soli Sui seri Oddio Santissimo Oh la fatica Ok E posso avanzare di livello Oh Stamina Eh Vitali E stamina Ancora mi serve tantissimo Oh mio dio Quante cazzo di anime Mi ha dato Ok Ok Così si ragiona Già un peletto di più E Io Vallo dentro Qua Si Apri Oh Che cosi Che cazzo è un gigante Che cazzo Splendido Visuale Ah Quella splendida Visuale E E E la peppa Cos'è Quali Mammelle Ok In ginocchia Ti va bene E Anche della luna Immagino C'è I propri due astri Oh Sei una parente di Bruca Perca Con il potere di società Con l'ora Oh mio dio Ho imparato Il teletrasporto La potere E' un muto Ferro a random Si Si Con quale musichetta Ok Lo farò Ti sto guardando Negli occhi Comunque Tranquilla Si Lo farò Mia signora Ginocchi a te ancora Eh Si Che Che No Meglio Non sto in gerbati A random Bella Ok Va bene Va bene Mia signorina Con quale musichetta Ritornerò Sta tranquilla C'è No è finita Rimetti Oh Oh mio dio Che Ok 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 Epicità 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 Ok Adesso posso fare il teletrasporto Allora E' come si fa a fare il teletrasporto Teletrasportati Santuario delle gambe del fuoco Il taro del sole Anor Londo E figlia del ca Figlia del casco Cazzo è Comune di non mola Va bene Comunque ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto E' Mi piace troppo sta musica Che tu entri così Comunque non male Not bad Not bad